Daytoy je kunkunada nga new normal. So adda kayo dita balbalayo. Ken addak mo dito yan mi. Ket mabalin ngay nga ag dayaw tayo latakin ni Apo Dios. Urayan niya ti kaadaan tayo. Akabsat da kayo ngay nga nagfollow dagiti nalnalpas nga video tayo ng bubuya. Agyamanak no di dagijay da nga mensahe ket nakatulong kada kayo nga nang papigsay iti pamatiyo iti ken ni Apo Dios ket madayaw isuna. So itultuloy tayo nga rod nga agdayaw kanyana, itultuloy tayo latang agserbi kanyana, urayan niya ti kasasaad tayo tata, urayan niya ti kaadaan tayo. Kada kayo nga nagbuya, iti videos tayo nga nalnalpas, ag-comment kayo nga, ikabilyo noon niya ti kasta niya Apo Dios nga nang bendisyon kada kayo, babawin kada gijay da nga mensahe, ken ag-subscribe kayo limit lang tapno amok nga no, tapno mamuan nyo no dati na naka-upload nga message katag notify mat lang kada kayo. And then i-share yo latay ti daduman no adangay ti mayat nga damag nga mabalin tayo nga i-share kadag iti kakabsat tayo ket awan sa bali nuhan nga ti sao ni Apo Dios. Kadag ito'y da nga mensahe nga ramiden tayo ket mabalin nyo nga i-share uray dagitihan nga makamamo ken ni Apo Dios akas manubot ken mangisalakan da ket mabalin nyo latta nga i-share kadakwada ken while sharing ikararag yu latta met nga usaren ni Apo Dios kuma dagitoy da nga mensahe nga mangiasideg kanya tayo ken ni Apo Dios. So dayta kakabsat ramiden tayo ta uray da tayo ti balbalay tayo ket mabalin tayo latta nga agdengeg ken agdayaw ken kuana. Ta dayta nga rod se kunada nga new normal ti biag tayo itata. So daytoy pandemic nang ita iti new normal ngay kasta tayo nga agbiag so dati social distancing nga kunada. So mabalin met nga kuna tayo nga church distancing tayo pay tatatahan tayo nga mabalin nga gumong but we can still listen to God's word. So awan nga iti makalapod iti saon ni Apo Dios taurayan niya ti mapaspasamak the word of God will continue to spread. So dayto new normal ket dayta ti resulta na kada tayo. So adangay ti safety measures piman nga inted ti gobyerno para metlang kada tayo. So knowing the existence dayto virus nga it's dangerous nga talaga. So adda dagitoy da nga pagalagadan nga kasapulan nga suruten tayo. So everything change. Nagbaliw amin. Uray ti kasta tayo nga makitungtong ti tattao, uray ti kasta tayo nga mapanagkumatang ti kanin tayo, uray ti kasta tayo nga panagtrabaho, amin kat nabaliwan. Kat life will never be the same again after daytoy COVID. Ngam kakabsat, daytoy ti share ko kada kayo tatangag sapa. If everything will change, no amin kat agbaliw, there are three things ngahan nga agbaliw kanyam nga inaramid ni Apo Dios. Number one, ngahan nga agbaliw, three things that will not change. Permanent things that will not change about you. Uray daytoy time ti pandemic, number one nga kunana kat your identity in Christ. Your identity in Christ will never change. Anak da ka ken ni Apo Dios. No inawat mo isuna kas manubot ken mangisalakan mo, no inawat mo ni Hesukristo, in surrender mo dayta biag mo kanyana kat kunam nga uwa po Hesukristo. Inawat ka dito'y biag ko as manubot ken mangisalakan ko, in surrender ko dayta biag ko kanyam sikati mangi ag-ari ti biag ko. No inaramid mo dayta ti promise na ket nagbalin na pinagbalin na ka nga anak ni Apo Dios ket haan nga agbaliw dayta. Kunana di John chapter 1 verse 12 ngam addamet dagiti mawat ken namati ken kuana isut gapon na nga inikan na ida iti kalintegan nga agbalin nga anak ti Dios. Ti Dios tinag na magbalin kanyam nga anak na. Ket awan ti mangisi makaisina kanyam kenyana. Ta kunana di John chapter 10 verse 28 ikak ida iti biag nga agnanayon ket pulos adidan tumatay awan ti makarabsut kadakwada kanyak. Kaslangay kasli data daytoy ti man ni Apo Dios inkabilda ka idtoy santo na yung kasyay. So kunana awan ti makalabsut kanyam iti ima
ni Apo Dios. Takunanay di Romans 8:35, Roma 8:35 siya sinungarod ti makabalin ang mangisina kadatayo iti ayat ni Kristo. Tiriribok, tirigat, ti panakadadanes, ti bisin, ti kinadpanglaw, ti paggad, wano ti patay. And then ti sungbat na, di verse 38, kunana, awan, duwa-duwa nga awan, ti makaisina kadatayo iti ayat na. Ti patay man, wano ti biyag, dagiti angheles man, wano dagiti sabali, ana ilangitan, nga agturay, wano pan nakabalin, ti agdamaman, wano ti masakbayan. Ti kangatuan, lawang man, wano ti kaunggan ti daga. Awan ti Apolos, ti sanga parsuaan, ti makaisina kadatayo iti ayat ti Diyos. Ako kuwa tayo gapo, ken ni Kristo Jesus nga apo tayo. Remember that. Uray no agbaliw amin nga banag dito'y lubong, gapo iti kunada nga new normal. Ti relasyon mo ken ni Apo Dios, haan nga agbaliw dayta. Anak da ka ken ni Apo Dios. No inawat mo isuna, akas man nubot ken mangisalakan mo. No one can separate us from His hand, not even the COVID-19 cannot afford to separate us from God. Timay kadwa. Hindi mo na awan ti mangisina kanyam kanya po Diyos ta anak da ka may kadwa. Your destiny. Han nga agbaliw daytoy. Destiny nga inted niya po Diyos kanyam. Ti plano niya po Diyos kanyam. Han nga agbaliw dayta. Uray magbaliw amin dito'y lubong. Ti plano na mamintinar dayta. Jeremiah 1:5 kunana. Pinili ka sakbay nga inanak inikkan ka iti biyag. Kan sakbay anayanak ka tinudingan da ka propeta kadagiti pagilyan. Daytoy ti promise ni Apo Dios ken ni Jeremiah. Kan daytoy mo ti promise na kadatayo. Han tayo amin nga nagbalin o nagbalin nga propeta ngam pinili da katayo. Sakbay pay nga naianak tayo ket pinili na tayo ni Apo Dios. Adda ti plano na kadatayo. Takunana mo lang si Jeremiah 29:11. Siyak laeng ti makaamu kadagiti plano ang maipaay kada kayo. Adda ti ammon ni Apo Dios nga plano na nga maipaay kanyam ken para kanyak. Kunana planok apang parangayon mang parangay asaan ket di amang pang padidigra planok nga mga banag iti namnamayo iti masakbayan. Dahil ti kunana planok ang mga banag iti namnamayo iti masakbayan. So God has a wonderful plan for our life. In the midst of the pandemic, God's plan for your life will not be altered. Han nga agbaliw ti plano ni Apo Dios. Kunana di John 10:10, imay ti tulisan, imay ti kalaban, tapno agtakaw, agpatay, ken agdadael. Imayak tapno maadan kay iti biyag nga awan pagkurangan na. That's the life nga inted ni Apo Dios, inted ni Apo Hesukristo kada tayo. Biyag nga awan pagkurangan na. Biyag nga awan pagkurangan na. Han nga agbaliw dayta. The blessing of the Lord will not lack. Han nga agkurang ti bendisyon ni Apo Dios. Dayta ti may kadwa. Your identity katang agbaliw. Your destiny katang agbaliw. Uray na agbaliw amin nga banag dito'y lubong. Ti may ikatlo, your call. Di ayab ni Apo Dios kanyam. It's one of us. Adangay ti calling ni Apo Dios kada tayo. Kunanay jay 2 Timothy chapter 1 verse 9. Ken inayaban na tayo nga agbalin at tao na. Saan agapo iti naaramid tayo no dikat kapo iti bukod na apanggap kan parabor. Inted na kada tayo daytoy aparabor babaan ken ni Kristo Jesus sakbay iti panaka paraswa ti lubong. Before the creation of the world, God has already chosen us and has a wonderful plan for our life. Han kadi nga naimbag nga damag kada tayo tata
nga mangeg nga adda ti plano ni Apo Dios kada tayo, nga urayan niya mapasamak, haan nga agbaliw di plano ni Apo Dios iti biag mo. Insalakan da ka for a purpose. Handa ka nga insalakan ni Apo Dios tapno agrigat dito'y lubong. Insalakan na ka ni Apo Dios tapno ma-fulfill sa plano na itibiyag mo, tapno maaramid mo no aniya je rason no apay nga naiyanak ka dito'y lubong. You have a call to accomplish. Adda ti inted niya po Dios nga ganwat nga kasapulan nga aramidem dito'y lubong. Haan nga baliw dayta. Kunanay je first verse 11 ti Efeso chapter 4. Basa ka iti Efeso chapter 4 verse 11. Isuti nang ited iti sagsagot iti sang katawan. Dinutukan na ti sumagmamano nga agbalin nga apostoles, ti dadduma propeta, ti dadduma ebanghelista, ti dadduma pastor ken maestro. And then verse 12 kunana, inaramid na daytoy tapno isagana na amin natataw ti Dios iti na Kristyanuan a panagserbi tapno dumakkel ken mapapigsa ti bagi ni Kristo. The purpose of your calling is to strengthen the body of Christ. The purpose of our calling is to strengthen the body of Christ. By that, we can share the gospel to the unbelievers so that they will also be included in the body of Christ. Each of us has his own calling in this life. Amin tayo, ada kanya-kanya nga inted ni Apo Dios nga role tayo dito'y lubong. Kada kayo nga maybe some of you right now are called, inayaban ni Apo Dios tapno agaywan dagiti apuyo. Take it seriously. Take the opportunity. Kunadang road, take the second chance around. No, dadagiti nagkurangan tayo di anak tayo, siguro hanmet nga maulit manen day panag-aywan nyo na kayo nga lola kan lolo, amo ka the excitement, mariknak the excitement dagiti lolo kan lola. No, dati rumwar nga apo dagat they were so excited. Dati nga di I was thinking of this and then imay di panunot ko nga di biyag ni Timothy nga kunan ni Apostol Pablo kanya na just 2 Timothy chapter 1 verse 5 2 Timothy chapter 1 verse 5 I am reminded of your sincere faith kunana kin ni Timothy, a faith that dwelt first in your grandmother Lois and your mother Eunice, and now I am sure dwells in you as well. Nakita yu diyay jay lola jay pamatin jay lola nga na-transfer jay mother and from the mother to the son. Kat I believe nga that influensyan jay lola ken ni Timothy, and this is my encouragement kada kayo nga gayawan ti Apo. Tadamat nga dagiti nangheg ko nga kunada awan ti ramidek hanak ag ministry tagayawanak ti Apo. Don't say that. Your ministry to your grandchildren, han mo amo no anya ti epekto na kadakwada. Be faithful in ministering to them. God is God. He will use you to build that Apo to become a servant in the future. Some of you are called teachers, to be teachers, to influence the mind of your student. Bear that in mind. Your influence as a Christian will bear fruit in the lives of your student. That's why God put you there. Business people, do your business well. And when God bless you, God will use you to bless others for the expansion of your kingdom. And that's your call. Professionals, employers, employees, nurses, doctors, caregivers, farmers, pastors, etc., etc. Whatever God called us for, data usarin tayo for His glory and honor. All of us are called for something. All of us are called for something. But part of the big plan of God to glorify His name. So hantayo nga ko na nga awan ti ministry, awan ti amok, awan ti inted niya Apo Diyos nga give kanya. Ada,
sungod timbagana, each one of us has his own calling. Kathan nga baliw dayta. And God will accomplish His plan in your life, whatever the circumstances. Kunana di Colossians 3:17, dahito iti encouragement kada tayo, and whatever you do, in word or in deed, do everything in the name of the Lord Jesus, giving thanks to the Father through Him. So anyaman, jainted niya po Diyos kanyam, even at this pandemic time, anyaman jay aramidom jay balayo, helping your family, anyaman jay aramidom to encourage others, anyaman jay naited kanyam nga role at this time of pandemic, kunana, do it as unto the Lord. Do it as unto the Lord. And it's a privilege nga naikan ka iti kakayanan, naikan ka iti kasta nga laing tapno usarum to help others to glorify the Lord. Kakabsat, those are the three things: your identity, your destiny, and your call. Gapu iti COVID-19, our life before will never be the same again. We are forced to live differently. And I know nga gapu daytoy COVID, kat each of us has something, adangay dagiti naawan kada tayo. Each of us lost something gapu daytoy pandemic. Some lost their job, some lost their business, some lost a lot of money, and the most painful loss for some is losing their husband, their wife, or son, or daughter, or loved ones close to their hearts. Nagito'y dadagiti losses. Tayo tata. We don't even have time to grieve. Yesterday, si kadwa tayo nga pastor, kat natay ti mother da. And we cannot go and grieve with them. It's a ayanda. Hangar nga mabalin. And a lot of people are grieving, pero they don't have time to grieve. There are a lot of people nga they lost something. Every one of us, I believe, amin tayo ngayon we lost something. For me personally, I lost nga the opportunity nga dagiti schedules me from March, April, May. Kat everything, every schedule is cancelled. We were scheduled to go to Isabela, minister ko maijay, si Kalinga, Mountain Province. We were scheduled nga mapan ni Bohol, daytoy April, mission trip. And we were scheduled iti ministry partner development Manila, daytoy May. Kat amin cancelled. And it is a loss for us, and it is a loss for those people will be ministering sana. We lost the opportunity, and some of you lost opportunity to visit dagiti relatives you, and more painfully, some of us lost their loved ones. Nakatakderak nga iti sangon ti Melvin Jones last Friday. Kada kayo nga makamot ti Melvin Jones asidagid sa Burnham Park, di Baguio. Nakatakderak di Friday while waiting for grace ta napanagpalingki ta nga mabalin nga duwa nga mapanagpalingki. So kinadwak lang iso na ta nag-drive back. Usually, every summer that time, even ordinary time, ordinary days, mapupuno nga di Melvin Jones titatao at datiag sa soccer at datiag any activities kakarot at nga summer kat nagado ko matitao, and you cannot see nga grass nga tumubo nga last Friday I was there kat nagtatakderak and I was looking at it kat makikita nga GSM nga kasla haunted house nga awan makita mga tao, and as look at Melvin Jones katag lumang lang tungay dagiti grass piman mayat ti tutubuan da dagiti grass. And then this reminds me nga di nakita pagsasaw nga after the rain there will be sunshine. I believe
nga after daytoy pandemic, adamot lata, ti sumibol, adarata rumuar nga biyag. When we are in God, we will never lose hope. We may lose our lives, we may lose our loved ones, we may lose material things. But in God, we will never lose nga our identity, our destiny, and our call. We will be living in the new normal even after this pandemic. But Jim bagak nga talo, haan nga agbaliw. Agbaliw amin, but these three things will not change. Kuna mismo ni Jesus, Mateo 24:35, heaven and earth will pass away, but my words will remain forever. Remember that, kakabsat. Heaven and earth will pass away, but God's word will never pass away. Promise na kada tayo, kathaan, nga agbaliw. Praise the Lord. Madayaw ti Apo.